Kumusta sir? Dagiti agirin nyo iti biyang ti tricyclean ta pag-aamo tayo sir nga ti San Nicolas ket ti kangrunaan nga aramatan dagiti umiagpasyar ken dagiti kalugaran tayo ket dagiti tricycle. Adan sa dagiti may imasireg kanyam sir nga kaslang at ti problema daw panagirin nyo iti lisensyada sir nga operate iti likmot ti San Nicolas. Wen adada ta imay da agriri ken agpaka-reconsider ta no apay kano nga na-revoke iti franchise da. Ta apay ngamin kunak idi pay lang ket imaydan ket gapu kano ta naladaw da nga nagbayad iti MTOP, the permit fee. Ngem di kitay matdadduma nakabayad kamin sir. Ngem haan da kano tamet nga Mai-renew. na i-renew. Okay sir. So itata tuy numutibiyang nagapela iti Sangguniang Bayan. Ngem dagsanggasat at imbaga ti Sangguniang Bayan ket nalpas nga na-revoken. Ngem adda dati adalen tuy numutibiyang nga i-request ko man ti Sangguniang Bayan ta kitay laeng nga imayda inpakita dati notice of revocation da. So nga i-refer konto pa lang daytoy kadigitay eksperto iti paglintagan ta agpa-advise kadakwada. Sir, no revoke ko na tayo, ag-apply da ulit manen iti prangkisa da sir? No revoke da di franchise ket talaga nga awanen no ka. So no kayat da ag-apply da manen ti baro. Okay. Kasjay iti panagyan na. Awan tinuon-uneg nga kaslang reason na no apay nga kastoy tinakapay anda iti sumagmano nga tricyclean tayo sir. Sigon iti ibagbagada adda negligence iti tricyclean may panggap iti panagbabayadan ti business permit da. Permit da. Oo. So iti maysa nga rason. Sigon met ti ibagat dadduma anda pay nga nagbayad kano idi gaputa DJ luganda ket na overhaul kakasdi ti rason. Anyway kung nakadakwada ala jak amono ana nga talaga digiti napasamak syakmet agi basarak lang iti dokumento. So ito PC na user kalikagom tayo nga matulungan dagito ita dagiti da dumagat isa iti kangrunaan nga pagingkaman da sir. Wen nga rod no pampanonoten tay ngamin aket no gumatang kat tricycle mo pinuunam di jayan. Yes sir, opo. Oo. Ket no pinuunam ta iso lang iti paginkamam. Yes sir. Pangalaam iti panginaldaw mo aket masapol met ti obligasyon mo aket masapol nga aramidem met amin na obligasyon mo iti gobyerno. Okay sir. Daytoy itata kita no kasano iti panangtulong kadakwada ta no kitaan tayo ti panagyanda awan ti paginkamandan ananon da pengarot ti tricycle da. Yes sir. Ket nagpuonan da. Kasla iyarig ko daytoy iti maysa nga nagpuonan iti sari-sari store. Yes, nagpuonan ka ti sari-sari store hangka nakabayad. Itata i-close da DJ sari-sari store mo. Ngem addamet digitay dadduma nga timat aramiden da ket mapanda makisarita ag promissory note da. Yes po. Ket installmentan da digitay fees nga mabayadan. Ket mabalin met sigon iti panagkitak addamet dati quarterly payment kung kunada no wa adada kakasjay. Jak ammo laeng no mairaman digiti tricyclean iti daytoy. Kaste na ko nakitatay masapol nga adalen tay nga na estilo no ana nga talagat napasamak. Tano talaga nga disinterested damat. Aket anapelat serbi na nga rod. Angem no addamet naun-un nagarasunda na talaga nga handang nakabayad. We are just but human na mabalin tayo mat nga i-considerar no ka. Yes sir. Pakamo tayo sir digitay kakabsat tayo nga tricyclean tapno ni kasakit awan ton iti ag problema in the future sir.
when kayat ko nga iwaragawag daytoy ngem sakbay nga iwaragawag ko kayat ko nga mamit digiti apo nga tricyclean tapno maamwak met no ana iti rasrasunda no anaman iti gapo na nga handa makabayad. Ti maysa ngamin nga kitkitaan toy no motibyang ket dete no may sa iti bulan nga inda pa nagrenyo ala no daduma nakadadot taon agpipiladan iso nga tikit kitaan ti no motibyang ket mabalin nga online Yes, payment po, oo. mabalin met nga dividiren tayo DJ makatawan at dati kasla dati panagrenyo tayo itiluglugan tayo nga DJ last digit of our plate number Yes, ket po. isot ipapan mo Mm. DJ nga bulan ti ipapan mo so nga digit ti adalan tayo itat tatabarbareng iso iti maipakat tayo nga pangtulong pay digiti apo nga tricycle.